Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻo tau lotolotonga. Kole ke u tapu atu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu ki he haʻa tauhi fonua. Tapu foki he kau taulaʻeiki mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa he tala kakato e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u ʻoatu ʻa e talitali lelei. Koeʻuhi ko ʻetau polokalama anga maheni, pea mo ʻetau ako folofola, ka ko e lēsoni faka-Sāpate, pea mo e Siasi ʻAhofitu ʻoku teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa ʻEletā ʻAlalate Lauhingoa Makafana, kae ʻumaʻā ʻEletā Uatesoni Halatokoua. Hono fakaaʻu atu kiate kimoutolu pea mei he ope ʻa e talitali loto māfana. Koeʻuhi ko e lēsoni ʻe fai hono takiekina. Ko ʻemau lotu ia, ʻe tokoni mai e Laumālie ʻo e ʻEiki hono fakamaama, ʻo vaka mai ʻiate kimautolu he takiekina ʻo e lēsoni ʻi he houa ko eni. Puke foki e faingamālie ke u talitali mavahe ʻa e ongo ʻeletā he houa ni, mo fakamālō loto houngaʻa, ko e faingamālie ʻe homo taimi, ka mo lava mai ke tau kau fakataha hono tataki ʻo e lēsoni, pea fakatauange pē ke ngāueʻaki moua he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he houa ko eni. Kimuʻa pē ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni, ʻoatu pē fakaafe ke mou kātaki muʻa, kae tukuange faingamālie kia ʻAlalate Lauhingoa ke ne taki muʻa kitautolu hono maʻa ʻetau lotu. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua lahi, ʻOtua fakaofo ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku hā, pea fotu, pea ʻaʻeva hoʻo fakaofo ʻi he houa fakakoloa ko eni. ʻOku fakamālō ʻEiki ko e tāpuaki e moʻui ʻoku ke hanga ʻo fakakoloa kimautolu. Neongo ʻoku mau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻi he tapa kehekehe ʻo māmani ko eni, ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻoku mau ʻinasi tatau ʻi he kelesi ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō ko e faingamālie ʻoku mau ʻunuʻunu mai ke fai ʻa hono talatalanoaʻi pea mo hono vahevahe e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko mautolu ko e kau angahala, mo e ʻikai ke mau maʻusia ha meʻa. Ka neongo ia ʻEiki ʻoku mau kolea ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele hifo muʻa pea hoko ia ko e faiako, hoko ia ko e taki muʻa ʻiate kimautolu he efiafi ni. Ko e hā e fakakaukau pea mo e folofola ʻoku ʻamanaki ke mau hanga ʻo vahevahe he efiafi ni, tuku ke hoko ʻEiki ko ha tāpuaki, ʻikai ngata ʻiate kimautolu ka pehē kia kinautolu ʻoku nau mamata pea fanongo pea mei he ope. Ke tāpuekina ʻEiki e ngaahi laumālie ʻoku nau mamata pea mei he ope. Tuku pē ke fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki he efiafi ni. Ke tāpuekina e faifekau pea mo e tataki ʻoku fai, pehē ki he ʻeletā pea mo kimaua pea mo e fepōpoaki ʻo e houa ko eni. Tuku ke hoko ʻEiki ʻemau fevahevaheʻaki ko ha tāpuaki ia ʻi heʻemau pilikimi ʻoku fai. Ke tāpuekina mai ʻa hoʻo folofola, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ko e fakakoloa foki e kuata ko eni ko e faʻunga e lēsoni ʻoku fai hono takiekina kitautolu ʻi he lautohi faka-Sāpate. Ka ko hono fakakaukau ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito ʻi he fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai he tokotaha naʻa ne faʻu e lēsoni. He ʻoku ou tui ko e fiemaʻu vivili taha ia kia tautolu ko ē he taimi ni e kakai lotu, ke tau lōlō moʻoni. Pea ko e taimi ʻoku tau muimui, lēsoni ʻuluaki eni, lēsoni ua, lēsoni tolu, tau aʻu mai ki he lēsoni hono fā. ʻOku ou tui ʻoku uike kotoa pē e ongo ako lēsoni, ʻoku hiki ai pē pea mo ʻetau mahino, hiki ai pē mo ʻetau aʻusia, ke mahino ange kiate kitautolu he taimi ʻoku tau ʻai ai ʻa Kalaisi, fai teunga ʻa Kalaisi he moʻui. ʻOku tau ofi ai ki he faʻahinga mālōlō ko ē ʻoku tākiekina ai kitautolu. Sai, mei he ngaahi lēsoni ko ē kuo tau situʻa ko ē pea mei ai. ʻAlalate, kapau te tau kamata pē meia koe. ʻI ai nai ha ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga kiate koe te ke lava, pe ʻoku ke loto ke vahevahe mo e kau fanongo ʻi he houa ni pea tau toki hoko atu kia Watson. Mālō ʻaupito Faifekau e maʻu faingamālie pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo ke kamata ʻaki ʻetau polokalama. ʻA ia ke u kiʻi lavelave atu ki he fakakaukau ko eni. Hangē pē ko e meʻa ʻoku ke lave ki ai, lahi foki e ngaahi meʻa ia ʻoku tau ako mei he lēsoni ʻoku tau situʻa mei ai. ʻIkai lava he kiʻi taimi ʻoku tuku mai ke tau hanga ʻo talanoaʻi kakato. Ka ko e ʻi meʻa mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga ia he ako folofola ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. Taimi lahi e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ki ai e talanoa he uike kuo ʻosi, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ia ki tuʻa, ē? ʻA ia naʻa tau talanoa foki he uike kuo ʻosi ki he siokita, ko e mālualoi, hangē ko ʻete vilitaki ki ha faʻahinga meʻa ʻoku hala, ko e meheka. Ka ʻoku taimi lahi ʻoku tau poto tautolu ia hono fakangalingali pē, ʻa ia ʻoku fufū pē, ʻoku pulia pē, hangē ko e talanoa ko ē he uike kuo ʻosi fakatātā ki he ʻakau ko eni ko e aspen, ē, pea ʻoku tau ʻilo pē natula e ʻakau. ʻOku fufū pē ʻi lalo hono aka he kelekele. Pea ʻoku pehē pē e faʻahinga natula angahala ko eni. Unless, ʻo leva pē ʻoku toki hā mai ʻi hoʻo tōʻonga moʻui, pe ko ha meʻa, pe ko haʻo ngāue ʻoku fai, pea te ma toki ʻilo leva ʻa e ʻulungaanga totonu ko ē ʻia koe. ʻA ia ko e tupuʻanga, pe ko e tefito, ʻoku tupu pē mei he loto, ē? ʻE fai pē ha kiʻi talanoa fakatātā, ʻoku ou tui pē ʻikai ke fuʻu mahino kia moua, ē, te u talanoa fakaʻaku mo e ngoue. Sai pē mahino pē ki he kāinga fanongo. Naʻe fakaʻaku ʻi Tonga he taimi ko ē, ko e teu ke tō ha kiʻi ngoue, pau ke ō ki tutututu e konga kelekele, ē, te foke fuʻu lahi mīsini palau. Ko e tutu ha kiʻi konga sāfa, pe ko ha kiʻi vaotā. Pea kapau te tuku ia ha uike ʻe taha pe ua te ke tō e ngoue, ʻoku toe huli hake sāfa ia, pea moʻui lelei ʻaupito ia. Pea fafai lea lea ko eni, tau ō hoka sāfa, ē? Pea ko e ō ko eni ʻo ia hoka tefito e sāfa, taʻaki mo e aka ko ē. Pea ko ʻene mate ʻaupito ia e sāfa ko ia, pea toki fai leva tō ngoue. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ʻetau moʻui ʻa tautolu mo e faʻahinga angahala ko eni ko ē naʻe talanoa he uike kuo ʻosi, ke taʻaki mo e aka. Ē, ʻoku ʻi ai e fonua ʻi Vavaʻu, ʻoku nau hingoa fakatenetene ko e taʻaki mo e aka, Pangaimotu, ē. ʻOku fiemaʻu ia ke taʻaki pea mo e aka. ʻOku tau pehē foki he taimi lahi ko e kakai ʻoku tuʻumālie, ko e kakai ʻoku nau fiemālie, ko e ʻuhinga ʻoku nau maʻu e meʻa ko ē, nau maʻu e meʻa ko ē. ʻOku ʻikai ke nau ʻalu nautolu ia ʻo mohe lelei. ʻOku nau taʻemamohe nautolu, ʻoku nau taʻefiemālie nautolu ia. Ka ko e fakakaukau eni, mahuʻinga kiate au. Fiemaʻu ke u sio moʻoni au ki hoku loto. Ke u ʻiloʻi au, pea ko e fehuʻi, ko e hā ʻoku ou taʻemanonga pehē ai? Ko e hā ʻoku ou taʻemālōlō pehē ai? Pea ko e tali pē ki ai, ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻe au ʻa Sīsū. He ʻoku ou ʻuluaki kumi au ki he meʻa pē ʻaʻaku. ʻOku ou ʻuluaki hanga au fakamuʻomuʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani kia au. Ka ʻoku tala mai e fakaʻosi ʻa Mātiu vahe 6 veesi 33. Fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. Pea toki tānaki mai ngaahi. ʻA ia ko e fehālaaki, ʻoku ou ʻuluaki kumi au ki he ngaahi meʻa ko ē ʻo māmani maʻaku. Pea mahalo ko e ʻOtua ʻoku toki fika nima, fika 10. ʻOku tala mai, te u fuofua kumi ki he ʻOtua, pea te u maʻu ai e nonga mo e fiemālie, pea te ne toki tānaki mai ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou hohaʻa ki ai ʻamui ange. Mālō, faifekau. Mālie ʻaupito ē, ʻEletā, pea fakafetaʻi ki he ʻEiki he tākiekina. ʻA ia ko e fakakaukau moʻoni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ko hono fakahoʻata mai mei he ngaahi lēsoni. Ko e fakakaukau, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ia ke toʻo e tungaʻi sāfa. Ē, ke hokaʻi e tungaʻi sāfa, ke toʻo moʻoni ia mei he loto. Kae lava ʻo fakakakato ʻa e tupu lelei ko ē ʻo e moʻui ʻo e ngoue ko ia. Mālie ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau. ʻAmalani? Mālō faifekau koeʻuhi ko e faingamālie kuo ʻomai ki he houa ko eni. Pea ʻoku ou fie kau fakataha pē mo e ʻEletā ʻi he hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ke ʻosi ngāueʻaki kimuʻa. Pea talangata pē ʻiate kita fai ki tuʻa mamaʻo ke ʻatā kiate au ke u kau fakataha pea moua, pea mo kimoua ʻi he houa ko eni ʻi he ako ʻa ʻene folofola. Ka kimuʻa pē ia ʻoku ou fai pē ʻa e fakamālō kiate kimaua. Koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai he houa ni. Pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki ʻa e faingamālie kotoa pē kuo maʻu ke kau ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Konga nounou pē ʻoku ou fie toʻo mai mei he talateu ʻo e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Ke fai ha sio ki ai he houa ko eni. Lave mai e talateu, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi mo ne taʻofi kitautolu mei he mālōlō moʻoni ʻia Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko ia ko e lave mai ʻa e veesi lauloto ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. He ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e meheka mo e fekeʻikeʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e moveuveu mo e ngāue kovi kotoa pē. Pea kapau ko e uho mo e aka ē ʻo e ʻikai ke maʻu ha moʻui mālōlō, ko e hā e meʻa ke ta fai ke ta maʻu ai ʻa e mālōlō moʻoni ʻa Kalaisi? Tala mai pē Sīsū ʻia Mātiu vahe 11 veesi 28. Haʻu kiate au ʻa ia ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki kiate koe ʻa e nonga mo e fiemālie. Toe tala mai pē Sione vahe 14 veesi 6. Ko au pē ko e hala, moʻoni mo e moʻui. ʻE ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ko ʻene fou ʻiate au. Pea kapau ko e moʻoni ē, pea kapau ko e moʻui ē mo e hala, fiemaʻu ia ke ta fou ʻia Kalaisi. Fiemaʻu ia ke ta moʻui ʻaki ʻa Kalaisi. Fiemaʻu ia ke ta fakamoʻoni maʻa Kalaisi ʻi he taimi kotoa pē ʻo ʻeta moʻui. Mālō, mālō ʻaupito ʻe ongo ʻeletā ʻa e manatu lelei ki he lēsoni mo hono fakamanatua e lēsoni e uike kuo ʻosi. He ʻoku ne hanga ʻo hikiʻi tautolu mei he lēsoni e uike kuo ʻosi ki he kamataʻanga lēsoni e uike ni. Ko e lēsoni ko e uike ni ko hono kaveinga ko e cost of rest. Pe ko e totongi ʻo e mālōlō. Lahi pē ngaahi meʻa ke lava ke ʻai ʻaki e foʻi lea ko eni ko e cost. Lava pē ke tau pehē ko e fakamole ʻo e mālōlō. Pe ko ha faʻahinga meʻa ke ne totongi ka te maʻu e mālōlō. Ko e fakakaukau ke tau sio ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni, he ko, hangē ko e meʻa naʻe lava ke lau hingoa ʻanenai, ʻeletā ʻanenai ʻo pehē. Kakai ko ē ʻenau paʻanga, nau lava nautolu ʻo fakakaukauʻi te nau maʻu e mālōlō ʻoku feʻunga. Totongi pē ngaahi feituʻu ke nau ʻalu ʻo mālōlō ki ai. Ko e huʻunga ko ē lēsoni e ʻaho ni, te te maʻu ʻe kita e mālōlō kakato, ka ko eni. Ko eni hono totongi. Tau veesi tefito ʻoku ʻasi he tohi ko eni, ʻa Saame 51 mo e veesi 10. ʻE ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ʻa e loto maʻa, mo ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie ʻoku tuʻu maʻu. Ka fanongo kapau te tau fakakaukau ki he meʻa ʻe ua ʻoku tala mai he veesi tefito, ke fai ki ai ʻa e kole ki he ʻOtua. ʻUluaki, ke ne fakatupu ha loto maʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai e felāveʻi ʻa e loto maʻa ia mo e meʻa ko ē ke totongi ko ē ke ne fai mālōlō. ʻOku ʻi ai e meʻa hono ua, fokotuʻu maʻu ha laumālie. Ko e loto maʻa mo e fokotuʻu maʻu e laumālie. Hangē kiate au he fakakaukau, ʻe ʻave tautolu he lēsoni e ʻaho ni ki he faʻahinga makatuʻunga ko e totongi eni ʻo e mālōlō moʻoni. Tuku pē he te mo tokoni mai hono tākiekina e fakakaukau e lēsoni e ʻaho ni, mei he ʻaho ki he ʻaho, ke ne fakahoʻata mai e fakakaukau ko e totongi ʻo e mālōlō. Sai, tau ʻalu ki he ʻuluaki ʻaho. Ko e kaveinga ko e ʻuluaki ʻaho ʻoku pehē, taʻeʻaonga mo ongoongosia. Worn and weary. ʻAlalate, fakatalanoa mai ange ki he tō mo e ʻuhinga naʻe tō ai e tuʻi ko eni ko Tēvita. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui ko e taha eni ha talanoa ʻiloa, talanoa motuʻa. ʻOku lēkooti foki eni he tohi ʻa 2 Samiuela vahe 11, hangē ko e meʻa ʻi kāinga fanongo. Ko e kamata ko ē vahe 11, ʻa e fekau eni ʻe Tēvita ʻa Soape ke ne taki e tau he fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Ka ko e fakamatala ko ē vahe, ko e faʻa taimi pehē ni, ʻoku ʻalu ʻa Tēvita ʻo taki e tau ʻa e fānau ʻa ʻIsileli he tau. Ka ko eni ia, ne fekau ʻa Soape ke ʻalu ʻo taki e fānau ʻa ʻIsileli kae kiʻi mālōlō pē ʻi palasi, ē, kiʻi fakahāuē pē tuʻi, ʻoku helaʻia. Fakafuofua ki he, ʻoku ʻasi foki he veesi ko e efiafi, ko e evening, ʻa ia ko e evening ko e vahaʻa taimi ʻe 5 ki he 8 efiafi. Tuʻu hake ʻa Tēvita mei hono mohenga ʻo kiʻi hū atu ki tuʻa he funga palasi ʻo kiʻi takatakai fakahāuē holo pē. Lolotonga ko ē ʻene fakahāuē holo he funga palasi, sio atu ia ki he fefine, ʻO lolotonga fai ʻene tākele. Fefine hoihoifua. ʻEke ʻe Tēvita, ko hai e fefine? ʻOmi e tali ʻe he kau talifekau. Ko e fefine ko Patisepa. Ē? Pea ko hai ʻa Patisepa? Talamai ko e ʻofefine ena ʻo ʻIliami. ʻA ia ko ʻIliami, ko ʻene tamai ko ʻAhitofeli. Ko ʻAhitofeli ko e kaunisela ʻa Tēvita. ʻA ia kuo ʻosi ʻilo pē ʻe Tēvita. Pea toe hoko atu pea hā, ka ko hono mali ko ʻUlia. ʻIlo lelei ʻe Tēvita ʻa ʻUlia, ha taha kau ʻa ʻUlia he kau tangata tau lelei ʻaupito he kau tau ʻa Tēvita. Toe hoko atu ʻa Tēvita, ʻomai e fefine ki heni. He ko e fefine ʻoku talavou pea hoihoifua. Hoko atu e talanoa, ʻomai e fefine ki he palasi, nofo ai mo Tēvita, hili e ngaahi lau ʻaho pea fakafoki hono ʻapi. Talamai leva he veesi 5, kuo tuʻituʻia e fefine, pea haʻu e fekau meia Patisepa kia Tēvita ʻo pehē, kuo u feitama, hūfanga he fakatapu, ē? Ko e tō ia ko e meʻa, ko e tō ia, ko e ʻahiʻahi naʻe tō ai ko ē ʻa Tēvita. Sai, ko e ngaahi tupuʻanga leva eni, pe ko e ʻuhinga ko ē naʻe tō ai ʻa Tēvita. ʻUluaki, naʻe taʻetokanga ʻa Tēvita, pea naʻa ne hanga fakangalokuloku hono fatongia. David neglect his business, ē? ʻA ia, lave ko ē ʻa e veesi, naʻe totonu ke ne ʻi he malaʻe tau he foʻi taimi ko eni. Vahe 10 fakamatala ai, naʻe ʻalu foki ʻa ʻIsileli ke tauhi e kau ʻAmoni, pea kole e kau ʻAmoni, kau Sīlia ke nau tokoni mai. Tā ʻe Tēvita mo ʻene kau tau e kau Sīlia, ʻo nau ikuna. ʻI he vahe 10, ko Tēvita naʻe taki. ʻA mo e vahe 11, mahalo pē kuo falala ʻa Tēvita kia Soapi, kia Soapi, kiʻi ʻalu ʻo taki e tau kau kiʻi mālōlō. Pea ko e meʻa ʻe fakaʻosi taha. Ngalo ia ʻia Tēvita, ko ia naʻe pani he ʻOtua, naʻe fili he ʻOtua ke ne taki e fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai ke fili ia ke taki ʻa Soapi. Ko ia naʻe fili. Pea kapau naʻe ʻalu ʻa Tēvita ʻo fai hono fatongia hoko ko e taki tau ki he fānau ʻa ʻIsileli, naʻe ʻikai pē hoko ha meʻa pehē ia. Pea ʻoku tau fai e kananga ʻo pehē, naʻe feituʻu hala ia he taimi hala. Ē? Ko e ʻuhinga ʻuluaki ia ko ē naʻe hoko ai ko ē ʻa e foʻi palopalema ko ē. Ko e ʻuhinga hono ua, naʻe tō, ko ʻene toe kiʻi mālōlō, pe ko e lefa palangi pehē ko e idleness, ē? ʻA e idleness ko e nofo noaʻia. Naʻe ʻuhinga ʻene tō, ko ʻene toe kiʻi nofonofo noaʻia ko ē palasi, ē? He naʻe toki ʻosi foki hono lave ki ai, naʻe toki ʻosi foki ʻene ikunaʻi ʻa Sīlia, naʻe pehē ʻe Tēvita, ʻō, te u kiʻi mālōlō, rest, ē? ʻIkai ke ne hanga lavelave ʻiloʻi. Ko e meʻa ʻoku ʻamanaki hoko mai, he will lead him to restlessness, ē? ʻA e meʻa ko eni, fakakaukau e mālōlō, ka ko ʻene ʻilo meʻa hoko mai, e palopalema hoko mai, hoko e taʻemālōlō. ʻA ia ko hono fakalea ko ē te mahino ange, naʻe kiʻi mavahe meia Sihova, ē? Ke mālōlō pē ʻia Sihova, ka kiʻi pā. ʻOku kehekehe rest from Christ, mo e rest in Christ, ē? Ko e tupuʻanga ē. Ko e fakakaukau ʻe taha. Manatuʻi ko Tēvita ko e tangata ne tohi Saame, tangata faʻu maau. Naʻe totonu ko e foʻi taimi ia ko eni ke kiʻi hoko atu ʻene faʻu Saame, ē? ʻIkai ngata ai, naʻe totonu ko ʻene foʻi taimi ko eni ke nofo lotua Soape mo e kau tau, ki he tau ʻalu ʻo tau. Pea ko e tangata foki naʻe lotu, pongipongi hoʻatā efiafi. ʻIkai ke fai lotu ia. Pea naʻe totonu ke kiʻi ʻā hake ʻo kiʻi luelue fakamālohisino, ē? Ko e fakakaukau eni. Mo e laʻi taimi ʻoku tau nofo noaʻia ai, ko e taimi ʻoku tau fakaava e matapā ki he tēvolo ke hū mai. Manatuʻi nofo pē tēvolo fakasio. When we least expect the devil, ko e taimi ʻoku hū ai e tēvolo, ē? Pea ko e taimi ko ē naʻe kiʻi mālōlō ai ʻa Tēvita, moʻoni pē kuo ongosia he laʻia he tau. Pea mahalo pē kuo ʻalu hake he hikisia mo e polepole. Hū e tēvolo he taimi. Fakaʻosi faifekau, foʻi ʻuhinga hono tolu. Ko e holi ʻo e mata. Naʻe totonu ke sio atu pē ʻa Tēvita heʻene takatakai ko ē ʻi ʻolunga, ʻo ne sio atu pē pea mapumapu hanga kehe, ē? Pe sio ki he tafaʻaki ko ē. Ko e hā e meʻa naʻe hoko kia Siosefa he taimi naʻe feinga ai mali ʻo Potifā. Tafoki ʻa Siosefa lele ʻaki ʻo sita. Tēvita naʻe ʻikai ke pehē ia. Pea naʻe totonu ke ne manatuʻi ʻene Saame 119 veesi 37 pehē, taʻofi hoku mata mei he vakai ki he meʻa vaʻinga, pea ke fakaakeake au ʻi ho hala. Ko e mata eni ko ē naʻe tō ai ʻa ʻIvi, kamata pē mei he kamataʻanga. Tō pē ʻa ʻIvi he foʻi matamatalelei ko ē ʻa e foʻi ʻāpele. Pea hoko atu ai pē e talanoa ko ē. Tēvita, kamata pē he sio. Foʻi sio atu pē ko ē kia Patisepa, talavou foki. ʻIkai ke ngata ai. Toe hoko atu, ko hai e fefine? Tala mai pē ko ē, kuo ʻosi mali. Naʻe totonu ke ngata ai he kuo ʻosi mali. Toe fekau atu, ʻomai. Pea ʻikai ke ngata ai hono ʻomai, toe hoko atu ʻetau toki lave ki ai ʻanai. ʻA ia, ʻuluaki sio, pea ko hono ua tono, ē? Pea hoko atu ai pē ki he tāmate, ke tau toki. Ka ko e ngaahi foʻi ʻuhinga lalahi ʻe tolu naʻe ʻuhinga naʻe tō ai ʻa Tēvita. Kau mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā ʻa e tākiekina mahuʻinga ʻo e fakakaukau. He ʻoku ou tui au ko e lēsoni lelei ʻaupito ke ʻomai ke fai ki ai e tokanga. He ʻoku tau maʻu fatongia kātoa. Ē? ʻO mautolu ko eni ʻoku faifekau, ko homau fatongia e ngāue fakafaifekau. Mautolu ko eni ʻoku ʻeletā, ko homau fatongia ko e ʻeletā. Pea ko hono fakatuʻunga ko ē tautolu he lotu, ko hotau ngaahi fatongia fakatākiekina. ʻOku ne fokotuʻu e fakakaukau mo hoʻo fakatalanoa ʻeletā. ʻOua taʻetokangaʻi ho fatongia. ʻOua te ke taʻetokangaʻi koe mo ho fatongia. Kapau ʻoku fiemaʻu ke ke ʻalu he tau mo hoʻo kau tau, ʻalu. ʻOua. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Pea ʻe kau tākiekina, moʻoni e lau ʻa e tākiekina fai he ʻeletā, tokangaʻi ho mata ʻi hoʻo sio. He ko e tau Tamai Langi ʻoku ne ʻafio mai. Mālō, mālō lahi ʻeletā. Uatesoni, ko e fakatalanoa mai ange ki he founga naʻe ngāue ai e tuʻi ko eni ko Tēvita, ke ʻufiʻufi ʻene angahala, pea ko e hā e fakatokanga. ʻO, kātaki ko u lau e lēsoni ʻa e fehuʻi hono, ʻo ʻio, tā ko ia. Ko e hā e fakatokanga kiate kitautolu he ʻaho ni. Mālō faifekau. Lave mai e lēsoni. Mahino pē kia Tēvita e ʻiloʻi ʻa e angahala kuo ne fai. Naʻa ne feinga he founga kehekehe ke ʻufiʻufi ʻa e angahala kuo ne fai. Naʻa ne tala e fekau ke fakafoki mai ʻa ʻUlaia ki ʻapi. Ke ne foki ki ʻapi ki hono uaifi. Koeʻuhi ko ʻene feinga ke ʻufiʻufi ʻa e angahala ko eni kuo ne ʻosi fai. ʻI he aʻu pē ʻo ʻikai ngāue e founga ko eni, pea hanga he tuʻi ʻo fakainu e tamaioʻeiki ʻo konā. Pea ʻikai pē ngāue e founga ko eni, pea aʻu pē ki he tuʻunga, fai he tuʻi ʻene tuʻutuʻuni ke fakamuʻomuʻa e tamaioʻeiki he tau ke mate ai. Koeʻuhi ko ʻene feinga ke ʻufiʻufiʻi pea fakapuliki ʻa e angahala kuo ne ʻosi fai. Faifekau, mo ʻEletā pea ki he kau fanongo. ʻOku uhu pea mafatoa e hū mai ʻa e angahala, pea ne maumauʻi e moʻui ʻa e tangata. Tēvita tonu ē, ko e tangata naʻe fili pea pani ʻe Sihova. Naʻe taku ʻo ʻiloa ʻoku tatau hono loto pea mo Sihova. Naʻa ne tō lalo moʻoni ʻi he moʻui ko eni, koeʻuhi ko e angahala. Fakaʻofa e tali ʻa e tamaioʻeiki mei Heti. ʻOku nofo ʻi he ngaahi fale fehikitakiʻi ʻa e puha tapu mo ʻIsileli pea mo Siuta. Pea ʻoku ʻapitanga ʻa Soape mo hoku ʻeiki mo e kakai ʻi he ʻataʻatā ʻo e fonua. Pea te u ʻalu au ki hoku fale ke u kai mo inu, pea ke u tokoto hifo pea mo hoku ʻofaʻanga. ʻOku moʻui, pea ʻoku ke moʻui, ʻoku moʻui ho laumālie, he ʻikai te u fai ʻa e meʻa ko eni. Fakaʻofa ʻa e talaloto ʻa e tangata ko eni, he ʻoku mōnoa pē ʻene moʻui ʻi he ngāue ʻa e tuʻi ko eni, ʻene hanga ʻo feinga ke ʻufiʻufi ʻa e angahala kuo ne ʻosi fakahoko pea mo hono hoa. Ka ko e pole mo e fakaʻamu ʻo e houa ko eni, tuku ke ta mālōlō ʻia Kalaisi ʻi he taimi kotoa pē ʻo ʻeta moʻui. He ko ia pē ʻa e haoʻanga, ko ia pē ʻa e nonga mei he ngaahi ʻahiʻahi ʻa e fili ʻoku fai maʻa kitaua. Pea ʻoua naʻa faifai ange kuo ʻi ai ha taimi pea te tukuange ha kiʻi faingamālie, tatau ai pē pe ko e hā hono siʻisiʻi, ke hū mai ʻa e angahala, pea ne hanga ʻo maumauʻi ʻete moʻui. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻEletā ʻa e tākiekina e fakakaukau. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau fakatokangaʻi. Neongo ko e kiʻi fakakaukau pe ko e kiʻi angahala ko eni ʻoku tau fakakalakalasi ko e kiʻi angahala lekeleka. Ka ko e taimi ko ē, mei he sio pē, mei he liʻaki pē hoto fatongia, aʻu ki he sio ʻi he feituʻu hala, ʻoku ne tākiekina māmālie ai pē kita, fakatokangaʻi e fakakaukau ʻa e kau fanongo. Aʻu ē ʻo siʻi mole ai moʻui. Ko e taimi pē ʻoku te tukuange ai e angahala ke ne pule heʻete moʻui, te te taʻeongosia, heʻikai maʻu e nonga pea mo e fiemālie. Hangē ko ia ʻoku ʻomai he ongo ʻEletā pea meia Tēvita. ʻAho Mōnite ko e wake up call, pe ko e ui ʻo e fakatokanga. Fanongo ki he fakakaukau ʻoku ʻomai ke tākiekina kitautolu. ʻEletā ʻAlalate, fakatalanoa mai ange ki he founga ʻa e ʻOtua naʻe hanga ai ʻe he palōfita ʻo fakaʻaki e tuʻi ko Tēvita ki heʻene hia naʻe fai. Mālō, Faifekau. Tau aʻu mai eni ki he vahe 12 ko e tohi ʻa 2 Samiuela. Fekau eni ʻe Sihova e palōfita Nātani ke ʻalu. ʻOsi foki eni e palopalema ko ē naʻe hoko kia Tēvita. Ke ʻalu fakahā kia Tēvita. ʻOku ʻikai ko ha toki fetaulaki eni ʻa Tēvita pea mo Nātani, he ko Nātani naʻa ne hanga faleʻi ʻa Tēvita ki he palani ko eni ko e langa e temipale, ē? Kae kehe, haʻu ena Nātani ʻoku ʻafio atu pē foki e tuʻi he palasi. Haʻu pē Nātani ʻo talaange ki he tuʻi, faingamālie ke fai ha kiʻi fakatau folofola. E tuʻi ʻio. Kamata leva ʻa Nātani fakamatala. Naʻe ongo tangata ʻe toko ua ʻi he kolo tatau, kolo pē taha. Tokotaha naʻa ne koloaʻia pea ko e tokotaha naʻe masiva. Tangutu pē tuʻi ʻo sio pē, fanongo. Pea ko e tokotaha ko ē naʻe koloaʻia, fele ʻene fakamonū masiva, ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa naʻe maʻu. Ko ʻene kiʻi lami fefine pē taha naʻe fakatau mai ʻo pusiaki. Pea tupu fakataha hake ʻene kiʻi lami mo ʻene fānau. Pea kai pē kiʻi lami he meʻakai ʻa e tangata masiva, inu pē he ipu ʻa e tangata masiva. Naʻe haʻu pē ʻo ʻomai ʻo fakatokoto he hono fatafata. Pea naʻe hangē pē kiʻi lami ia ko ē ʻa e tangata masiva hano kiʻi ʻofefine. Pea ʻi he ʻaho ʻe taha, Tēvita, haʻu e fononga ki he ʻapi ko ē ʻo e tangata koloaʻia. Mamae tangata koloaʻia ke toʻo mai ha kiʻi monumanu ʻe taha mei heʻene fanga manu ko ē tokolahi. Kae ʻalu ia ki he kiʻi motuʻa ko ē naʻe taha ʻene kiʻi lami. ʻO ʻomai ʻene kiʻi lami ʻo tāmateʻi ke talitali ʻaki e ʻaʻahi ko ē naʻe haʻu ki hono ʻapi. Tuʻu ai pē ʻosi ko ē fakamatala ko ē ʻa Nātani. ʻA e tekelili ko ē mo e ʻita ko ē ʻa e fuʻu tuʻi, ē. Talaange, Nātani, ʻoku ʻafio ʻa Sihova. Tonu ke ʻange ha mate ʻa e tangata naʻa ne fai e meʻa ko ē. ʻA e pronounce pē ʻe Tēvita his death sentence, ē? Ka ʻoku ʻikai foki ke ne ʻilo. Totonu ke ne ʻomai ha lami ʻe fā ke totongi e kiʻi lami ʻa e motuʻa. Hala pē ke ʻi ai ha meimei ongoʻi ʻofa ʻe taha he tangata ko ē. Ne ʻosi pē ko ē kaikaila ko ē ʻa Tēvita. ʻOku ʻikai te foki tau ʻilo pe naʻe anga fēfē ʻa e toe lea atu ʻa Nātani. He ʻita foki e fuʻu tuʻi, ē? Pe naʻe toe kaila kakato ʻa Nātani, ka ʻoku fakamatala meʻa ia, naʻe fakaoloolo atu ʻa Nātani, Nātani. Tēvita, kātaki. Ko koe ʻa e tangata ko ia, ʻe Tēvita. Tala atu ʻe hai? Ko koe ʻa e tangata ko ia. Sai, kapau naʻe, tau sio ange, kapau naʻe haʻu ʻa Nātani ha founga ʻe taha, ʻo talaange, Tēvita, fakamā moʻoni ko e meʻa naʻa ke fai. Ke tono mali pea ke tāmate. Mana pē mai Tēvita, sai pē he ko e tuʻi au, ʻoku faʻiteliha, ʻoku kakai. Pea ko e meʻa ena ʻoku fai ʻe māmani, ē? Ka fatongia ko e tala ko e talanoa, ko e tangata tauhi sipi foki ʻa Tēvita, ē? Fakatātā ki he sipi, he ʻoku ʻilo ʻe Tēvita e natula fakaʻofa e sipi. Pea ko e founga ko ē naʻe fakahā, he ko e tala foki eni ʻe he ʻOtua kia Nātani. Ko e founga ko ē naʻe fakahā ʻaki, naʻe fiemaʻu ʻe Sihova ke hamusi mai ʻa Tēvita mei he taʻemanonga, mei he restlessness, ki he rest. Ē? Kapau pē ke ʻi ai hano totongi ʻoʻona ia. Sai. Taimi ko ē naʻe aʻu ai ki he ʻatamai ʻo Tēvita ʻa e ongo pea mo e mamahi e meʻa ko ē naʻa ne fai, ʻa ia ko ē naʻe fakatātā ki ai e talanoa. Pea toe haʻu he ʻatamai ʻo Tēvita ʻa e mamahi ʻa e ʻOtua he taimi ʻoku mavahe ai ha taha mei he taumuʻa naʻe tuku ki ai. Pea ko e meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku fakamatala he lēsoni, pea fakamatala pē he talanoa ko eni. Naʻe hangē ha meʻa ʻoku ne hanga ʻo ioioʻi e mafu ʻo Tēvita. Ne ongoʻi e mafasia, pea mo e mafatukituki e meʻa naʻa ne fai. Ka kehe te tau toki hoko atu ʻamui ange ki he hoko atu e talanoa. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ʻomai he fakakaukau ko ē. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau tōnounou, tau fai angahala. Pea ʻoku tau feinga pē ke tau tulitonuhia. Feinga pē ke tau kalo hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻEletā ʻanenai. Ka ko eni monūʻia Tēvita, naʻe ʻomai he ʻOtua e palōfita ke fai ai hano fakamoʻui. Pea naʻe tali ʻe Tēvita. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito ʻEletā. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito hono ʻomai fakakaukau. ʻOku ou mālieʻia hoʻo ʻomai e founga ʻa e ʻOtua. He ʻoku ou tui ʻaupito ki ai. Ko ʻetau moʻui ko ē he māmani ko eni, ʻoku ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa totonu ki he taha kotoa pē. Pea ʻoku ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo mapeʻi pe palaniʻi ʻa e founga ʻe aʻu mai ai ki he taha kotoa pē. Toe pē eni tautolu ke tau tali hangē ko Tēvita. ʻAmusia muʻa Tēvita, naʻa ne tali e folofola ʻa e ʻOtua fakafounga ʻene palōfita. Fakakoloa kiate kitautolu he houa ko eni. ʻEletā Uatesoni, fakatalanoa mai ange ki he tali ʻa Tēvita, pea ko e hā e lēsoni ʻoku ta lava ʻo aʻusia mei heʻene tali ko eni. Mālō. Naʻe mahino kia Tēvita ʻa ʻene angahala. Lave mai ki ai pea talanoa mai ki ai e lēsoni. ʻOku hanga ʻene angahala ʻo fakatupu ʻa e taʻemanonga ʻi he loto. ʻIkai ke ngata pē ai, ka ʻoku hoko ia ko e fakatupu houhau kia Sihova. ʻOku ʻikai ke ngata pē maumauʻi he angahala ʻetau moʻui, ka ʻoku ne uesia mo e niʻihi kehe. ʻOku ne ʻomi ʻa e maʻanga ki he fāmili, pehē ki he siasi. Ka ko hono aofangatuku, ko e angahala ʻoku tau fai, hoko pē ia ko ʻetau tutuki ʻa hotau ʻEiki ki he funga kolosi. Ko e tali naʻe fai ʻe Tēvita ʻia 2 Samiuela vahe 12 veesi 13. Pea naʻe pehē ʻe Tēvita, kuo u fai ʻa e angahala kia Sihova. Toe lave pē ki ai, Saame 51, veesi hono 4. Naʻa ku fai ʻa e angahala kiate koe, ʻio, kiate koe pē, kuo u fai ʻa e kovi ni ʻi ho ʻao. Koeʻuhi ke tonuhia pē ʻa koe, ʻo ka ke ka folofola, pea māʻoniʻoni, ʻo ka ke ka fai ʻa e fakamaau. Ko e tali ʻa e fie moʻui moʻoni. Ko e tali ʻa e loto ʻoku mafesifesi mo mafofoa. Mālō faifekau. Mālie lahi, mālie lahi ʻaupito ʻEletā. Fakatalanoa, fakakaukau. He ʻoku mahuʻinga ia ke tau hanga fakatokangaʻi. Taimi ko ē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai e founga ke aʻu mai kia tautolu. Totonu ke tau hanga ko Tēvita. Manatuʻi ko Tēvita ko e tuʻi. Immediately, kuo ne tali ʻe ia ʻa ʻene angahala. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou mālieʻia ai ʻe ongo ʻEletā. Naʻe ʻikai ke tala mai ʻe Tēvita ia ʻoku fai angahala ia kia ʻUlia. Pe fai angahala kia Patisepa. Naʻa ne tala mai ʻe ia ʻoku fai angahala ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku totonu pē ke tau ʻiloʻi, he taimi ʻoku folofola mai ʻOtua ki hotau loto, ʻoku tau fai angahala ki he ʻOtua. Ko e konga mahuʻinga eni ʻetau lēsoni tau aʻu ki ai he houa ni. ʻA e forgiven and forgotten. Pe ko e fakamolemoleʻi, pea fakangaloʻi. ʻEletā ʻAlalate, fakatalanoa mai ange felāveʻi mo e fakamolemoleʻi ʻo e angahala, pea mo e nunuʻa ʻo e angahala. Mālō, faifekau. Tau hoko atu eni he veesi 10 ki he veesi 23 ʻe 2 Samiuela vahe 12. Kuo mahino foki eni kia Tēvita e fehālaaki kuo ne fai pea kuo mafesi ʻa hono loto. Pea naʻe lave mai e leta he veesi 13, pea ko ena ʻoku lave mai ki ai kuo ne fai angahala kia Sihova. Pea talaange ʻe Nātani, kuo ʻave ʻe Sihova pea ʻe ʻikai te ke mate. Ka tau fakakaukau ange ʻe faifekau mo e leta pehē kāinga fanongo. Ko e hā naʻe fokotuʻu ai e talanoa ko eni he Tohi Tapu? Ko e hā naʻe ʻomi e talanoa ko eni ʻo fokotuʻu ʻi he Tohi Tapu ke tau lau pea tau ako pē mei ai? Ko e talanoa ko eni, this is a story of extreme, eh? Ko e taha eni ha talanoa ʻoku aʻu pea aʻu he taupotu taha e talanoa ko eni. A story of extreme, and we have an extreme sin. Ko e foʻi angahala ko eni naʻe fai eni, angahala hūfanga fakatapu, palakū, tōtuʻa ʻaupito ia. Not only that, but we have an extreme grace. Tōtuʻa e angahala, ka ʻoku toe ope pea taumamaʻo atu e kelesi ʻa e ʻOtua. Eh? Sai, fakamolemole ʻa Tēvita. He ʻoku tau sio he ki he meʻa naʻe hoko, hangē eni ha Tēvita kehe mei he Tēvita kimuʻa, he Tēvita ko eni naʻe hoko ko eni. ʻOku God offer complete renew. Pea faʻu leva, fatu leva ʻe Tēvita Saame 51 te tau toki lave ki ai. Ka ko e taha eni e fakakaukau ki he fakamolemoleʻi pea mo e fakangaloki. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo toʻo ʻa e nunuʻa ʻo e angahala ʻi he moʻui ko eni. ʻOku ne fakamolemoleʻi, ka ko e nunuʻa ko ē angahala ʻoku kei ʻi ai pē. Naʻe kiʻi lave mai ki ai ʻa e leta ʻanenai, ʻi he meʻa ko ē naʻe, nunuʻa ko ē naʻe hoko. Fai angahala Tēvita, mate hona foha ko ē mo Patisepa. Pea naʻe toki ko e hoko mai ki mui pea mo ʻene fānau, naʻe hanga pē ʻe ʻApisalome ʻo tāmateʻi ʻa ʻAmanoni. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻa ʻAmanoni naʻe fai ki hona tuofefine ko Tāmā. Mate hona foha ko ē mo Patisepa, ʻikai ngata ai, toe mate ai pē mo ʻUlaia. Ko e uesia kotoa pē eni he angahala ʻa Tēvita. Ka ko e fakakaukau eni mahuʻinga eni, naʻe kiʻi lave mai ki ai ʻa e leta ʻanenai. Mate foha ʻo Tēvita, ko e angahala ʻa Tēvita. Tukufakaholo mai pē meia Tēvita ʻo aʻu mai kia Sīsū Kalaisi. Ko e mate ʻa Sīsū Kalaisi, ko e angahala ʻa Tēvita. Foki ai pē ʻo aʻu ko e angahala ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. ʻOku ou fakalea ko ē kia koe pea mo au he ʻaho ni kāinga fanongo. Hanga ʻe heʻeta angahala ʻo tutuki ʻa Kalaisi ki he kolosi. Ko e ʻuhinga naʻe mate ʻa Sīsū, ko hoʻo angahala pea mo ʻeku angahala. Sai, tau sio kia ʻIvi mo ʻĀtama. Kamataʻanga. Naʻa na talangataʻa ki he ʻOtua, pea hanga he ʻOtua ʻo tauteaʻi naua. Hanga he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi, ʻomi pea mo e palani e fakamoʻui ki he faʻahinga tangata. Ka ko e nunuʻa ʻo e angahala, tafe pē meia ʻIvi ʻo aʻu mai kia koe pea mo au he ʻaho ni. Totongi angahala ko e mate. ʻIo pea haʻu ʻa Kalaisi ʻo pekia ki ai, ʻamanaki fakamonūʻia kia koe pea mo au. Ka ʻi lolotonga e moʻui ko eni, ʻoku ta kiʻi maʻu pē taua e nunuʻa ʻo e angahala. Naʻe ʻikai ʻuhinga hono fakamolemoleʻi ʻa Tēvita, ʻuhinga ko e pani ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai. Naʻe tuʻu ʻa Tēvita ʻo hiki fuʻu, taʻaki fuʻu ʻene moʻui kotoa, ʻo ʻave ʻo haʻaki ki he kelesi ʻa e ʻOtua. He naʻe ongoʻi ʻe Tēvita e mamafa ʻene angahala. Kāinga fanongo, pehē ki he faifekau mo e leta. Taimi ko ē ʻoku te ongoʻi faingataʻaʻia heʻete angahala, ʻikai pē ke teitei ofiofia ia ki he taimi naʻe faingataʻaʻia ʻa Kalaisi he kolosi. He naʻa ne kole pē ia ʻi he ngaahi Ketisemani, kapau ʻe malava ke toʻo e ipu ni. Kae ʻoua naʻa fai ko hoku loto, kae fai pē ko ho finangalo. Pea naʻa ne tutuki he kolosi, naʻa ne ongoʻi e mamafa hoʻo hia mo ʻeku hia. But, and that's the cost of rest. Naʻe totongi ʻaki ia hono ʻAlo, ʻe tutuki he kolosi, ka ta maʻu e nonga pea mo e fiemālie. Mālō, faifekau. Mālie lahi. Mālie lahi ʻaupito e leta e fakakaukau mo e fai e tākiekina. ʻOku mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito he fakakaukau ʻoku ke fokotuʻu he efiafi ni. Ki he extreme. ʻA ia ko ʻetau pehē pē ko e fuʻu angahala mamafa. ʻA e tono. Ka ʻoku ou saiʻia au ia hoʻo toe ʻomai ko ē, toe fakahoa mai. ʻOku hangē ʻoku toe extreme ange kelesi ia. Kapau tau pehē ko e taupotu ē ʻo e angahala, fakaʻuta ange ki he taupotu e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku fakahoʻata mai he kolosi. The cost ke tau maʻu ai mālōlō. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. He ʻoku ne fakamolemoleʻi pea fakangaloki. I love that. Mālō ʻaupito ʻEletā e fakakaukau mālie. ʻE Watson, ko e hā e masiva vivili taha ʻa Tēvita ʻi he taimi naʻa ne fakatokangaʻi ai ʻoku ʻiloʻi ʻe Sihova ʻene angahala? Mālō Faifekau. ʻOku hanga ʻe he lēsoni ʻo ʻomi e Saame 51 veesi 1 ki he 6. Pea ʻoku ou kole pē ke u hanga pē ʻo lau vave atu e ngaahi veesi ko eni, ke tau fanongo pē ki he tali ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pehē he veesi 1, ʻAloʻofa mai kiate au, ʻe ʻOtua, ʻo fakatatau ki he manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala ʻo fakatatau ki hono lahi hoʻo ngaahi ʻaloʻofa ongongofua. Ke ke fufulu ʻaupito au mei heʻeku hia mo fakamaʻa au mei heʻeku angahala. He kuo u fakamoʻoni ʻeku talangataʻa, pea ʻoku tuʻu maʻu ai pē hoku ʻao ʻeku angahala. Naʻa ku fai angahala kiate koe, ʻio, kiate koe, kuo fai ʻa e kovi ni ʻi ho ʻao. Koeʻuhi ke tonuhia pē ʻa koe, ʻo ka ke ka folofola, pea māʻoniʻoni, ʻo ka ke ka fai ʻa e fakamaau. Vakai naʻe fanauʻi au ʻi he angakovi, pea naʻe tuituʻia ʻeku faʻē ʻiate au ko e angahala. Vakai, ʻoku ke finangalo ki he moʻoni ʻi loto, pea ʻi he fufū te ke ngaohi ai au ke u ʻilo ʻa e poto. Naʻe tangi ʻa Tēvita pea tautapa kia Sihova. He ko e fiemaʻu vivili taha ʻene moʻui ʻi he taimi ko eni, ko e ʻaloʻofa mo e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻamu ki ha moʻui ʻoku foʻou. Ko e fiemaʻu ke fakafoʻou ʻa e kovinānite pea mo Sihova. Tau feinga ke mahino kiate kitautolu ʻa e mālōlō ʻia Sīsū Kalaisi, fiemaʻu ia ke tau mahinoʻi ʻoku tau fiemaʻu ʻa e tokoni. Ko e kau angahala ʻoku fiemaʻu ʻa e fakamoʻui. Moʻoni pē ʻoku talanoa ki ai 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, ka ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Mole e ngaahi meʻa onoʻaho, tau hoko pē ʻo foʻou. Ko e masiva vivili taha ia e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻi he taimi ko eni, ko ʻene fiemaʻu ʻa e ʻaloʻofa mo e meesi ʻa hotau Fakamoʻui. Mālō. Mālō muʻa ʻEletā e fakakoloa. ʻOku ke fakahoʻata mai e fakakaukau ʻa ʻetau masiva. Ka ko hotau masiva vivili ia. Fakamatalaʻi ʻe Tēvita ʻa e kovi ange fau. Toe foki pē fakakaukau naʻe ʻomai ʻa Lalata ʻanenai. ʻA e taupotu ʻa e moʻui ki he kovi. Ka ko ʻene vivili ke kofu ʻaki ia ʻa e meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. Man, kapau ʻe tautolu ʻe he ʻOtua ʻo kamata foʻou mo ia, ko e fakakoloa ia ki he moʻui. Ke fungani e meʻa ko ē ʻoku tau fononga ai he ʻaloʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. ʻAlalate, ko e meʻa foʻou, something new. Fakatalanoa mai ange ki he kole ʻa e tuʻi ko eni ko Tēvita. Mālō, Faifekau. ʻE ko e hoko atu eni he Saame 51 veesi 7 ki he veesi 12. ʻA e meʻa naʻe lave ki ai ʻEletā, naʻe haʻu pē ʻa Tēvita ia ʻo tali halaia ki heʻene hia naʻe fai. Hala ke toe haʻu ia ʻo toe kumi tonuhia. Ē? Mahalo, tau pehē pē kapau naʻe haʻu ʻo talaange, ko Patisepa naʻe fehālaaki, naʻe taimi hala ʻene haʻu ʻo tākele. Ē? Pea naʻe tonu ke ne pehē atu, ko ʻUlaia naʻe pehē atu ke ʻalu ki hono ʻapi ʻo mohe ai, ʻikai ke ʻalu ia. Ha toe hanga ʻo kumi kalofanga pē. Ka naʻe ʻikai. Naʻe haʻu ʻa Tēvita ʻo ne tangi, kole ki he ʻOtua, veesi 7, ʻoku ne pehē, ke ke fakamaʻa au ʻaki ʻa e ʻīsope, pea te u maʻa ai, fufulu au pea te u hinehina lahi ʻi he ʻuha hinehina. Ko e ʻīsope naʻe ngāueʻaki ia he Fuakava Motuʻa he Levitiko 14, ʻi hono fakamaʻa ha taha ʻoku maʻu he kilia. Naʻe kau e ʻīsope hono ngāueʻaki ko ē ke luluku e toto, ke fakamaʻa ko ē tokotaha kilia. ʻIkai ngata ai, naʻa ne kole he veesi 8, ʻa e fiefia pea mo e nēkeneka. Ke fiefia mo nēkeneka he ʻosi e fuʻu pango ʻoku ne hanga fai. Ka fatongia ʻene kole ki he ʻOtua. Veesi 10, ʻE ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ʻa e loto maʻa. Talamai mei he veesi 11 mo e veesi 12, ko e angahala ʻoku ne hanga fakamāvaeʻi tautolu pea mei he ʻOtua. Ē? ʻOku ʻikai ko e ʻOtua, ko tautolu ʻoku tau mavahe mei he ʻOtua. Ko e angahala ʻoku ne hanga ʻo fakamavaheʻi kitautolu, fakamāvaeʻi pea mo e ʻOtua. Talamai leva veesi 11, ʻOua naʻa ke liʻaki au mei ho ʻao. ʻOua naʻa ke toʻo ʻiate au ho laumālie. Kole fakamamate ʻa Tēvita. Kau fāsio pē he taimi ni, kapau ʻoku kē ha ongo mātuʻa, ē? Talamai he finemotuʻa, ko e ʻaho ni te u ʻalu ki homau ʻapi, toʻo mo e kole ki he motuʻa, kātaki ʻofa mai ʻoua naʻa ke liʻaki au, ē? Ko e kole ʻa Tēvita, kole fakamamate, ʻOtua, ʻoua naʻa ke liʻaki au mei ho ʻao, pea ʻoua naʻa ke toʻo ʻiate au ho laumālie. Veesi 12, Toe ʻomi kiate au ʻa e fiefia ʻo ho fakamoʻui. Fakapālangi, restore to me the joy of your salvation. Fakafoki mai muʻa kiate au ʻa e fakamoʻui naʻa ke fai maʻaku he kolosi. The cost of rest. Fakafoki mai muʻa ia maʻaku. Pea mei he veesi 7 leva ki he veesi 12, kapau te te hanga lau kotoa eni, ʻe te ongoʻi ʻa e loto mafesi, ke ʻilo pe ko e hā ha lea fakatonga ʻe fai ki ai. Loto kuo mafofoa, ē? Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau lau ai eni, ʻoku ne hanga laveʻi hotau loto ki he meʻa ko ē ko e fakatomala moʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e ako ia kia koe pea mo au, kāinga fanongo ʻi he ʻaho ni. Ta tō ki he angahala faingataʻa, ʻoua te ta nofo ai. ʻOua te ta pehē kuo ʻikai ke toe ha ta faingamālie. Ka ta hangē ko Tēvita ke ta haʻu ki he lalo vaʻe ʻo Kalaisi. Kole fakamātoato, kole fakamolemole ʻa ʻene meesi. He ʻoku totonu pē ke ʻaʻau ia pea ʻoku totonu ke ʻaʻaku. Mālō ʻaupito, mālō e tākiekina fakakoloa kuo fai maʻatautolu. Fakatauange pē ʻoku tau fanongo, ʻe kau fanongo, ki he fuʻu faingamālie ʻoku tau maʻu ke tau kole ai ki he ʻEiki. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito he fakakaukau. Fakaʻamu ʻa Tēvita ke fakamaʻa ʻaki e ʻīsope. Mālō ʻEletā. Fakaʻamu ʻa Tēvita ke fakatupu ha loto ʻoku maʻa. Mālō pē kau fanongo, ko e meʻa ia ʻoku tau fakaʻamu, ko e ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku tau fiemaʻu, ē. Ke tau maʻu ha loto ʻoku maʻa. Pea tau maʻu ha laumālie ʻoku tuʻu maʻu. Mālie ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau fakatautākiekina. ʻEletā Watson, talanoa mai ki he natula e tokotaha ʻoku fai angahala, mo e founga ʻa e ʻOtua ʻoku solova ʻaki e loto tautea mo halaia ʻoku ʻomai ʻe he angahala. Mālō Faifekau. Hanga e lēsoni ʻo ʻomi e Sēnesi vahe 3 veesi 8. Taimi naʻe fanongo ai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ki he leʻo ʻo Sihova naʻa na hola toitoi. Koeʻuhi ko e angahala mo e talangataʻa naʻa na fai. Pea naʻe kamata pē ia mei he kamataʻanga ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻa ʻenau feinga ke ʻufiʻufi pe fufuuʻi ʻa e taimi ʻoku nau fai angahala ai. Ko e natula pē ʻo e tokotaha angahala ke ne hola meia Sihova. Feinga ke ne hanga ʻo fakapuliki. ʻE aʻu pē ʻo hoko mai kia Tēvita. Tālunga mo e valoki naʻe fai ki ai ʻe he palōfita ke ne fakatomala pea foki kia Sihova. Pea ne fai ai e talaloto mahuʻinga ʻi he Saame 51, hangē ko ia ʻoku tau ʻosi lave mai ki ai, ʻosi lave mai ki ai ʻa e ʻeletā ʻi he konga ko ē kimuʻa. Pea ʻoku pehē he veesi 10 ki he 12, ʻE ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ha loto ʻoku maʻa, mo ke tāmateʻi ʻeku ngaahi hia kotoa, mo ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie ʻoku tuʻu maʻu. ʻOua naʻa ke liʻaki au mei ho ʻao, pea ʻoua naʻa ke toʻo ʻiate au ho Laumālie Māʻoniʻoni. Toe ʻomi kiate au ʻa e fiefia ʻo fakamoʻui, mo ke poupou ʻaki au ho laumālie tauʻatāina. Naʻe mahino kia Tēvita, ka ʻikai ke kau mo e Laumālie Māʻoniʻoni, heʻikai te ne lava ha meʻa. ʻE faingofua pē ke ne toe tō ʻi he ʻahiʻahi pea mo e angahala. Naʻe mahino kiate ia, ko e ikuna hono puleʻanga mo hono kahaʻu, ʻoku ʻikai fakatefito hono poto mo hono tuʻunga ko e tuʻi. Ka naʻe mahino kiate ia, ko e ikuna ʻo e kahaʻu, ʻe fakatefito pē ia ʻia Sihova. Pea ko Sihova tokotaha pē. Mālō muʻa ʻeletā e tākiekina. He ko e fakakaukau mālie, pea te tau fakakaukau pē ki ai ʻe ongo ako lēsoni. Ko e taimi pē ʻoku tau fai angahala ai, ʻoku tau mamaʻo mei he ʻOtua, ē? Tau hola tautolu mei he ʻOtua. Taimi ʻoku tau fai angahala ai, ʻoku tau feinga ke kofu, tau feinga ke fufuuʻi. Taimi ʻoku tau fai angahala ai, ʻoku tau taʻemanonga, tau taʻefiemālie. Ongosia pē fakakaukau, ʻikai ke tau maʻu ha mālōlō. Kae fakafetaʻi, mālō ʻaupito ʻeletā e tākiekina. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻiloʻi ʻetau angahala. Ka tau haʻu, ʻoua te tau hola, ʻoua te tau hola mamaʻo, tau hola mai kia Sīsū. He ko e totongi ia, kuo ne ʻosi totongi ʻe ia ʻa hotau ongosia mo hotau mafasia. ʻĒmeni. ʻĒmeni lahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau ō mai ni ki he ʻaho fakaʻosi ʻe ongo ako lēsoni. Reflector of God's light. Pe ko e kau fakahoʻata atu ʻo e maama ʻa e ʻOtua. ʻAlalate, talanoa mai ange ki he fakaʻamu ʻa e tuʻi ko eni ko Tēvita ʻi heʻene aʻusia e kelesi ʻa Sihova. Mālō, Faifekau. ʻOku ou kiʻi fakakaukau au ko e ha meʻa naʻe ʻomai ki he tautolu lēsoni ko eni ʻaho ni, tau lavelave ʻa tautolu he lēsoni, pea hangē ʻoku ke ʻomai pē ko e mo e fehuʻi mamafa faingataʻa ke vahevahe atu he efiafi ni. ʻE, tau fakafetaʻi pē ko e kelesi ʻa e ʻOtua tau lave monū ai. ʻE faka kiʻi lave atu ki he fehuʻi ko eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. ʻA ia ko e veesi 13 eni ki he ʻosi ko ē ʻa e Saame 51, ē? Pea ko e veesi 13 ʻoku pehē, pea te u akonaki ʻaki ʻa e kau talangataʻa ʻa ho ngaahi hala, pea ʻe liliu kiate koe ʻa e kau angahala. Ko Tēvita eni, ʻa ia ko e ʻosi eni ko ē ʻene kole fakamātoato ki he ʻOtua, ʻi he veesi ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he veesi 12. Ko e konga leva ko eni ia, toe kole Tēvita e mālohi ke ne hanga ʻo fakahā ki he niʻihi kehe, ke hoko ia ko e maama ki he kaungā fononga, ʻa e kelesi ko ē kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki pea maʻana, ē? Te u ʻalu ʻo tala ki he kakai ʻoku nau fai pehē ni, kakai ʻoku nau fai angahala, mo ha taha pē ʻoku fai angahala, te u ʻalu ʻo tala kiate nautolu. Pea ko e fakamuimui mai ʻa e veesi 13 pē, pea ʻe liliu ʻa e kakai kiate koe, ʻa e kakai ʻoku fai angahala. He ko hono moʻoni foki ʻe kei lauʻi pē ia he kakai ʻa Tēvita, ē? Mahalo ko ʻene hāʻele hake tuʻi ē, pehē atu eni siʻi. Sio atu ko e fuʻu tuʻi ena naʻe tono mali, hūfanga he fakatapu, hāʻele hake he. Naʻe pehē Tēvita ia, I don't care. God has forgiven me. Ē? Ke u tokanga pe ko e hā haʻamou lau. ʻOsi fakamolemoleʻi au ia ʻe he ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku tō ai ha ipu sioʻata pe ko ha poulu ʻo mafahi. Kuo ne ʻosi ʻana ia. ʻIkai te lava tānaki mai, pe ko e meʻa naʻe hoko ki muʻa ʻa Tēvita. Ko e foʻi pango ko ia angahala naʻa ne fai. ʻOsi ʻalu ia tala, ʻosi ʻalu ia pea ʻikai te lava ia fakafoki mai. Ka ki he ʻafio ko ē ʻa Sihova, ʻoku ne fakamolemoleʻi. Ka ʻi Siapani, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻaati tukufakaholo ʻi Siapani ʻoku ui ko e kintsugi, ē? Pea ko e kintsugi, ʻoku nau ngāueʻaki nautolu e faʻahinga pauta, pe ko e faʻahinga liquid gold or silver. Ko e taimi ko ē ʻoku tō ai ha poulu ʻo mafahi pe ʻoku mapakipaki. ʻOku toe ʻomai nautolu e huhuʻa ko eni, ʻo fakatahatahaʻi mai e kiʻi poulu pe ko e peleti ko eni ʻo kuluʻi ʻaki. Pea ʻosi ko ia ʻoku toe fakaʻofoʻofa pē ia, pea ʻoku toe mahuʻinga, pea ʻoku toe ʻaonga pē poulu ia ko ē ki ha faʻahinga meʻa. Ē? Pea ko e taimi ko ē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi ʻetau tōnounou, mo toe fakafoʻou tautolu, pau pē ke ʻi ai e liliu ia heʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku hanga he ʻOtua mei he fakakaukau ko ē kintsugi. ʻOku hanga he fakamolemole ʻa e ʻOtua ʻo toe kuluʻi, pea ʻoku ne hanga ʻo toe fakatahatahaʻi mai e moʻui ko ē kuo kafo, ē? ʻOku ne hanga ʻo toe fakatahatahaʻi mai e moʻui ko ē kuo mafesifesi. Ke toe fakatahatahaʻi mai ke kakato. Pea pehē leva ʻe Tēvita ʻi he veesi 14. Pea ʻe hiva kalanga ʻa hoku ʻelelo ʻi hoʻo māʻoniʻoni. Fiemaʻu ʻe Tēvita, tala ʻe Tēvita. Fiemaʻu ʻe Tēvita ia ke ne tala ke ʻilo ʻe māmani. Ko kimoutolu ko ē ʻoku kumi ki he fakamolemole, ʻoku maʻu pē ia ʻia Sīsū. ʻIkai te maʻu ia ha taha kehe. Ko e fakamolemole moʻoni, ko Sīsū Kalaisi pē taha ʻe maʻu ai. Pehē leva ʻe Ellen G. White he kaunanga. Tau haʻu ki he ʻOtua he tuʻunga pē ko ē ʻoku tau ʻi ai. Haʻu ko e angahala, haʻu ko e taʻemalava, haʻu ko e palakū. Mahalo te tau haʻu mo hotau ngaahi vaivaiʻanga, palopalema, mo e hā fua ki he lalo vaʻe e kolosi ʻo Sīsū. Te ne hanga ʻo ʻufiʻufi ʻa kitautolu ʻa ʻene ʻofa. Pea te ne hanga ʻo faitoʻo hotau lavea. Pea fakamaʻa ʻa ʻetau hia. Taimi ko ē ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamolemoleʻi kitautolu, fiemaʻu ke tau fakahoʻata atu ki māmani. Fiemaʻu ke tau tala ki māmani ʻa e ongoongolelei. Kuo tau moʻui. Kuo tau maʻu ʻa e mālōlō. He kuo fai ʻe Kalaisi hono totongi huhuʻi kitautolu ʻaki ʻa ʻene pekia ʻi he kolosi. Mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻEletā, ʻa e fakamaama. Ko e fakakaukau mahuʻinga. Ka neʻineʻi pē ke tala mai he pēteliake, haʻu mo e loto ʻoku mafofoa. Tā ko ē ko Kalaisi ia, ko e kiʻi likuiti ia te ne hanga ia ʻo toe tānaki e fanga kiʻi momomomo iiki ko ia. Pea ne hanga fakahoʻata mai ʻi ha laumālie ʻoku fakaʻofoʻofa. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko e sot. Ko e hā e felāveʻi e Saame 51 pea mo 1 Sione vahe 1 veesi 9? Mālō Faifekau. ʻOku lave mai ʻa e lēsoni. Ko 1 Sione vahe 1 veesi 9. ʻOku hangē pē hano fakanounou ʻo e Saame 51. ʻO hangē ko ia ko e mahinoʻi ʻe Tēvita, ko e loto mafesi mo mafofoa ʻe ʻOtua, ʻe ʻikai te ke manukiʻi. Toe fakapapauʻi mai ʻe Sione kiate kitautolu, kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, ʻoku moʻoni mo angatonu ia ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea fakamaʻa ʻa kitautolu mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. ʻOku ne fakamanatu mai, ko e ʻOtua ʻoku pau pea faitotonu ki heʻene lea. Neongo naʻe ʻikai ke lava ʻe Tēvita ke ne fakafoki pe fakaleleiʻi ʻa e ngaahi maumau kuo hoko, pea kuo ne kai mo inu ʻa e nunuʻa ʻo ʻene fili mo ʻene ngāue, ka ʻi he taimi tatau pē naʻa ne ʻiloʻi kuo ʻosi fai ʻa hono fakamolemole. Naʻa ne tui pea ne falala ʻe ʻi ai e ʻaho hoko mai ai ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, pea te ne hoko ko hono fetongi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi Faifekau. Pea tā nei nei ke pehē he punake. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa e loto he houa ko eni, ke hoko pē moʻui ko ha meʻangāue ʻa Sihova he taimi kotoa pē. Pea ʻoku toki pehē he punake, Sīsū ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Hoku ongo nima ē, te na fai pē hoʻo ngāue. Tapu foki mo hoku vaʻe, ke na fai hoʻo fekau. Mālō Faifekau. Mālō lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa Sone Tākekina. ʻE fakakakato mai ʻo e tau fononga he lēsoni. Pea kimuʻa pē ke mo taki miniti mai hano fakakakato e tau lēsoni. ʻOku ou, ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻEletā ʻanenai. ʻOku kafo e tau moʻui. Kafo lahi e tau moʻui he kuo alasi kitautolu he fakakaukau e lēsoni ko eni. ʻE ʻEletā Uatesoni, ko e moʻoni ʻaupito, ʻaupito e meʻa ʻoku ke ʻomai. He ko e fakakaukau eni, ʻosi pē eni pea ʻomai e lau hingoa ʻene kiʻi fakamāpopo, pea ʻomai leva ʻe ʻAmalani ʻa e kiʻi fakamāpopo nounou, pea fai ai pē ʻe ʻEletā Uatesoni haʻatau lotu tuku ē, pea tau lotu. Fanongo mai ki he fakakaukau eni. ʻOku ʻikai ke tau fuʻu kovi tautolu ke taʻeaʻu mai ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke tau fuʻu palakū tautolu ke taʻemalava ʻe he ʻOtua ʻo fai hotau fakafoʻou. Kuo ʻosi totongi ʻe he ʻOtua maʻaku, maʻau, ke tau maʻu e mālōlō ʻoku fakaʻotua. Tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki. Alate, ʻoatu kiʻi miniti, ʻAmalani, pea ke fakaʻosi ai pē ʻetau ako lēsoni he pō ni. Mālō, Faifekau. Naʻe lava foki e talateu ʻo e ʻaho ni ki he. Kuo pau pē ke totongi ki ha feituʻu ke te ʻalu ʻo mālōlō ai. Pea kapau ko e, kuo hanga ʻe ha taha ia ʻo totongi ha feituʻu ke ʻalu ʻo mālōlō ai, ko e hā te u taʻe fie ʻalu ai? Kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo totongi ʻaki e koloa mahuʻinga taha ʻi māmani, hono ʻAlo, ke pekia he kolosi, ke ke maʻu pea u maʻu e mālōlō. Ka ko e hā ʻoku tau kei taʻe fie mālōlō ai? Ko ʻene maʻu pē ʻe Sētane ʻetau moʻui, ko e step hoko pē ko ʻene hanga ʻo feingaʻi kitautolu ke hangē ʻoku ʻikai haʻatau ʻamanaki. ʻOku tala mai e kaunanga, ko e tokotaha ʻoku haʻu ʻi he loto angavaivai ʻo fakatomala moʻoni ki he ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ia ki ai. Pea ko e taha e loto foʻi, ko e mahafu tau ia ʻa Sētane ki he Kalisitiane he ʻaho ko eni. Te u fakaʻosi ʻaki, kapau leva ʻe ʻi ai ha taimi kuo ke tō ai pea u tō ki he ʻahiʻahi, pea manatuʻi eni. Hangē ko e meʻa naʻa ke lau ki ai Faifekau, ʻoku teʻeki ai tuʻo taha ke hanga ʻe Sīsū ʻo fakasītuʻaʻi ha taha ʻoku kumi fakamātoato ki heʻene kelesi. Sione vahe 6 pea mo e veesi 37. Ko ia kotoa pē ʻoku foaki ʻe he Tamai kiate au, ʻe haʻu ia kiate au. Fakaʻosi e veesi ʻoku pehē, pea ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te u siʻaki. Ko hotau ʻamanakiʻanga e Kalisitiane. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻetau angahala, pe ʻoku lanu fēfē, talanoa Selemaia, haʻu kia Sīsū, te ne kei hanga pē ʻo toʻo kitautolu. Mālō ʻaupito. Fakaʻamu pē ke u ʻomi ha kiʻi konga nounou pē ʻo e lēsoni. Hangē ko ia kuo mou ʻosi lave mai ki ai, ke hoko pē ko ha fakamāopoopo, ko ha meʻa ke ne toe fakalotolahi ʻetau moʻui he fononga ʻoku tau fai. Kuo ʻosi fai ʻe Sīsū ia ʻa e totongi ʻi he funga kolosi. Pea fakaʻatā kiate koe pea mo au ke ta maʻu ai mālōlō mo nonga, pea mo e fiemālie ʻiate ia. Fakaʻamu ia mo e pole ʻo e houa ko eni, ke foaki kakato ʻeta moʻui maʻa e ʻEiki, pea ta mālōlō moʻoni ʻiate ia. Mālō Faifekau. Tuku mai muʻa ke fai hotau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu pē mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki ko homau tala ē ke mau haʻu kiate koe, he kuo ke ʻosi fai koe ʻa e feilaulau ʻi he funga kolosi. ʻIa kuo mau maʻu ai ʻa e ʻamanaki lelei ki he moʻui ʻoku taʻengata. Fai tāpuekina e faifekau, kama e ʻeletā pehē ki hona fāmili. Kae kehe fānau kinautolu ʻoku nau fanongo mai ʻEiki. ʻAlasi ko honau loto, ke hoko ʻenau moʻui ke ʻuluaki pē ʻa e ʻAfiona. ʻO molemole ʻemau ngaahi tōnounou. Tataki koe pea ke muʻomuʻa he ngāue ʻoku mau fai. Ke hoko pē ko ha meʻa ke langilangiʻia ai e ʻAfiona. Ke hoko pē ko ha meʻa ke fakamoʻui ai ʻa e laumālie. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa kuo fai mai e lēsoni he uike ni, pea ʻoku ou fie fakafofonga atu e fakamālō loto hounga moʻoni ʻi hoʻomou kei tukuange e faingamālie, ka mou toutou fanongoa ʻa ʻetau polokalama ako Tohi Tapu. Toe fakaafe mavahe ki he uike kahaʻu, ʻe toe ʻoatu atu pē ʻetau polokalama ako Tohi Tapu pe ko e lēsoni faka-Sāpate, he lēsoni hono nima. Puke faingamālie ko eni ke fakamālō loto hounga moʻoni ki he ongo ʻeletā, ʻAlalate Makafana, kae ʻumaʻā Uatesoni Halatokoua. Fakatauange ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoua, ka toe ʻi ai ha fakatanga atu he kahaʻu, pea mo toe ʻio mai pē. Fakakātoa, mou meʻa ā, mālō ʻaupito.